Ten film zawiera masę spoilerów i popieprzonego humoru. Jeżeli któreś z powyższych ci nie odpowiada, wyjdź! Jestem ważny, ja jestem zły. Nie! Super ważna, super armia, super ważny, tajny żołnierz. Drzewo zagłady! Dziękuję ci, bohaterze, taka szkoda, że jesteś czarny. Pomóc! Batman time! What? Ach, niebo jest dzisiaj nad wyraz spokojne, wręcz jakoś poetyckie. Ta. Mamo, tato, jestem sową. Auć! Super ważni predatorzy! Okej, robimy to po cichu. Śmierć. Ach, te romantyczne momenty w windzie, nie? Niespodzianka! Nie mam biletu! Już się bałem, że odlecą. Ach, nie ma to jak spawanie w strugach deszczu, zawsze tak mnie uspokaja. Zły turet! Raz, dwa, trzy! Super pancerne światła! Wielkie ważne świątynie! Fascynujące twory fauny i flory w postaci wielkich stalowych bram! Tanger! Niewidzialna piżamka pana pedofila. Nie! Inwazja odkurzaczy! Sorry, mate. Lubisz te windy, nie? Salazar. Uważaj, masz komara! Tu mnie nie znajdą. Mój własny. Ostrzegam cię, nie ruszaj się, bo zrobię coś strasznego. Nie ruszaj się, sam tego chciałeś! Ha? Cygan! Zastrzelić! Przecież prohibicja się już skończyła. Jak to? Mass Effect. Powiem szczerze, nigdy nie byłem dobry w kostce Rubika. Legendy mówiły, że ludziom od tego wybuchają przełyki. Mówiłem, ból głowy, nudności, zażyj ołów! Ja nie wiem, koniecznie tak określać partię, za którą się jest. No cóż, elektorat jest jednogłośny. Nie, Murzynie, odejdź ode mnie, nie, odejdź! Słyszałem, że lubi małe dzieci.